Roncar muy fuerte puede ser signo de un trastorno del sueño y muy pocas personas están enteradas de esto. Cuando intentas dormir, no te dejan porque está el ruido. ¿Y tú qué crees? ¿Cuál crees que sea la causa de que las personas ronquen? Pues porque no descansan bien. ¿Tú crees que puede causar afectaciones a la salud el hecho de roncar? Creo que sí, ¿no? En la garganta. ¿Sí? ¿A qué crees que se deba que una persona pueda roncar mucho? Creo que la mala posición del cuello. La verdad no, yo caigo privado y no me entero de eso. Y en este caso tú roncas. No sabría decirte. El ronquido se produce cuando el aire pasa por la garganta y hace que los tejidos de esta vibren. Todos roncan de vez en cuando, sin embargo, para algunas personas puede ser realmente un problema. De que ronque, yo creo que es un problema respiratorio que ha de tener y al dormir pues alguna posición en la que está a lo mejor no está bien acostado y el motivo de que ronque. Apnea del sueño es el nombre que suele darse a este trastorno y básicamente se produce gracias a que la respiración se detiene por unos segundos mientras se duerme. De hecho, yo ronco mucho por mi gordura. Entonces, a mí, hace varios años, estaba yo joven, me golpeé, me peleé y se me rompió mi tabique. Y eso también es parte de que no está bien firme la nariz recta, entonces hace que yo ronque mucho, más de lo que debe ser una persona obesa. Hay que aclarar que no todos los que roncan sufren este trastorno. Sin embargo, el roncar puede tener consecuencias físicas para quien lo padece. Hay días que me he levantado cansado, agotado, porque ronco bastante. Dicen que yo no lo oigo, pero a veces sí. Pero cuando yo cuando yo me duermo, pues la verdad, sinceramente, las personas que están junto a mí no pueden dormir. Pero dicen también los doctores que el roncar mucho y todo, afecta parte de del corazón porque está trabajando más de lo debido. Entre las principales afectaciones físicas asociadas al ronquido excesivo están la somnolencia excesiva durante el día, dificultad para concentrarse, dolores de cabeza por la mañana, dolor de garganta al despertar, sueño intranquilo, presión arterial alta, dolor de pecho y en los niños problemas de comportamiento y bajo rendimiento escolar. Y todo esto está asociado a la falta de oxigenación del cerebro durante el sueño. No es el hecho tanto como de que consumimos alimentos grasosos o comemos grasa y ya eso nos va a ocasionar ronquidos, ¿no? Sino que es dependiendo del tipo de alimentación que nosotros llevemos a cabo, el cual nos podría propiciar ya sea sobrepeso u obesidad. Entonces, en el momento en que una persona con sobrepeso u obesidad, al momento de recostarse, es más el peso que recae sobre sus órganos, sobre su cuerpo, sobre la tráquea, y entonces eso podría afectar al momento de su respiración, al momento de dormir. ¿Cómo lo has solucionado? ¿Ha encontrado alguna forma para poder controlar este ronquido? Pues la verdad, no. Lo único que estoy haciendo es salir a caminar más, cuidarme más de comer más cosas grasosas, ¿no? Pues es más que nada variar, es llevar una alimentación balanceada, un poco de todo, pero pues sin llegar a los excesos. Y pues es muy importante también complementarlo con la actividad física, no simplemente pues con la alimentación, porque eso nos llevaría pues un poco más de trabajo, ¿no? A alcanzar la meta que nos tenemos planeada. Pues con la actividad física también hace que nuestro metabolismo se vaya acelerando de mejor manera y pues también nos va a propiciar a llevar un estilo de vida pues más activo. Si tú roncas, o por lo menos así te lo han hecho saber, no está de más empezar a poner atención a tu estilo de vida y modo de alimentación. Ten por seguro que los que duermen a tu alrededor te lo agradecerán toda la vida. José Can, Noticieros Telesur.